Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli dostlar, bu videomuzda Yüce Rabbimizin El-Vedud ismi şerifini okuyacağız. İyi kullarını seven, sevilmeye ve dostluğa hakkıyla layık olan anlamını taşıyor. El-Vedud ismiyle halk arasında sevilen sayılan biri olunur. Yine Allah katında da sevilen bir kul olmak için bu zikre devam edilir inşallah. Yüce Rabbimiz cümlemizi sevdiği kullar listesine alsın. Cümlemizi sevdiği kullar arasına katsın. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Ayrıca kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz videonun hemen altında bulunan teşekkürler butonu ile kanalımıza istedikleri miktarda katkı sağlayabilirler. Allahü Teala şimdiden makbul buyursun, bütün sadakalarınızı makbul kılsın inşallah. Şimdi hazırsanız bu güzel esmayı okumaya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. El-Vedud Celle Celaluhu, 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 El-Vedud Celle Celaluhu,
الودود جل جلاله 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 الودود جل جلاله
الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله الودود جل جلاله